Untuk awal mula memperingati Isra dan Mi'raj Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti kita sedang mengakui kembali dalam kehidupan kita, dalam keluarga kita, di dalam perjalanan hidup kita di dunia, kita sangat percaya yang bahwa Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah melaksanakan perintah Allah untuk Isra dan Mi'raj dengan tujuan hanya ingin mengambil kado spesial, yakni salat lima waktu. Meunyoe tanyoe tapeucaya na Isra Mi'raj, berarti taakui that-that seumbahyang limong watée nyoe na. Sama cit. Terima kasih kepada pihak PHBI Kota Sabang nyang ka neutem peugét acara agenda demi agenda, karena leubeh-leubeh di Aceh, leubeh-leubeh kita masyarakat Aceh, pasti setiap bulan ada sesuatu yang sifatnya religi, agama, yang diadakan oleh masyarakat Aceh, baik secara besar ataupun secara kekeluargaan. Karena di Aceh, Teungku, sabe-sabe na acara lagée nyoe dan tiep buleuen na. Muharram na memperingati Asyura. Muharram kita menyambut kembali tahun baru Islam. Nyan juga hana lepas daripada sejarah. Bulan Safar, ada satu hari yang dibicarakan khusus oleh para ulama di dalam kitab-kitab yang masyhur, yang diistilahkan oleh nenek moyang geutanyoe dengan Rabu Abéh. Rabu Abéh jameun, Teungku, artinya hari Rebu terakhir yang ada dalam bulan Safar. Masyarakat Islam nyang na bak watée awai, terserah awak lawét nyoe ikheun beurangkapeue, tapi beuneuteupeu, dalam setiap penciptaan Allah, di situ ada manfaatnya, ada mudaratnya. Tercatat di dalam pembicaraan para alim ulama, uroe Rabu terakhir ataupun nyang teuboh nan Rabu Abéh lam buleuen Safar, nek-nek tanyoe nyang na di Aceh baroe jih na neupeugét acara doa bersama bak binéh pasi. Khanduri laôt ukeue. Geusie kubeue, geusie iték, geusie kaméng, geumé aneuk yatim, geumé ureuëng gasien. Mandum masyarakat meusapat keunan, na teumpat khusus nyang ka lheueh neupeugét, nyang ka lheueh neuseudiakan. Di sinan peubuet berbagi makanan dengan fakir miskin dan anak yatim, dan menyantuni orang-orang yang susah, dan selanjutnya bersama dia, doa bersama. Doa keampunan, doa meminta rahmat, dan doa semoga kita dilindungi daripada segala musibah. Nyan lam buleuen Safar. Ikeue nyan Rabiul Awal, peuet buleuen. Baru ban abéh mantong buleuen Maulid. Ka meusambong deungon Rajab, ka Isra Mi'raj. Nyoe lé Isra Mi'raj peue lom, na lom Nisfu Sya'ban. Acara lagée nyoe lom. Karena nyan juga peristiwa besar. 15 hari setelah Nisfu Sya'ban, kita akan berhadapan dengan sang bulan pilihan, yaitu bulan Ramadan. Tiep malam, Teungku, lheueh tarawih, sabe-sabe na kajian-kajian kecil. Buleuen Syawal ka uroe raya. Óh watée uroe raya, na acara cit lom. Peue acara? Ka halal bihalal. Nyang na piôh, Teungku, buleuen Dzulqa'dah siat. Nyan pih hana piôh-piôh that. Di masjid-masjid besar ada kegiatan pelepasan jamaah haji karena berangkat dalam buleuen Dzulqa'dah. Tetapi lam gampông hana geupeugét acara. Peue sabab? Karena ureuëng Aceh geuboh nan keu buleuen Dzulqa'dah, nek tanyoe mengistilahkan bulan Dzulqa'dah dengan buleuen beurapét. Nyoe meunyoe bahasa Indonesia ka hana teupeugah. Nyang ka jeuet payah ngon bahasa Aceh ladôm. Antara Syawal dan Haji ada satu bulan namanya Zulqa'dah. Meunyoe geupeutajam geukheun Zulqa'dah. Nek geutanyoe ureuëng Aceh, kon Zulkaedah, kon Zulkaedah. Buleuen peue cit? Buleuen Beurapé. Phét that buleuen Beurapé, Teungku. Trok bak tingkat geupeuyö ureuëng hana mat nikah. Na aneuk muda jak tanyong, "Ék jeuet tameunikah dalam buleuen Beurapé?" Nyang kon-kon buet ikah nyang hana teuh geupeubuet lé nek. Hana ka teupeue ikah nyan buleuen hana gét sagai-sagai. Nyan meunyoe ka meukawen, ka meunikah dalam buleuen Beurapé nyan, hana soe tanggong jaweueb singoh. Cre bre keuh, trok bak tingkat han jadeh nikah, hana geutanyoe peugah pih ubak jadeh. Nan tukon pakon? Geukheun buleuen Beurapé, buleuen meucupet. Buleuen nyang diapet oleh dua boh uroe raya. Ban lheueh uroe raya puasa mantong, jai that habéh péng. Ikeue nyan ka buleuen uroe raya haji. Mak meugang nyoe gohlom glah utang, ka meurumpok ngon mak meugang haji. Na reuncana jak lapor jeulamé lé awak nyoe. Piôh-piôh. Na nan bak nek tanyoe geukheun buleuen Beurapé. Buleuen meucupet. Dalam bahasa Arab geukheun Zulkaedah. Kenapa itu bulan dinamakan dengan Zulkaedah? Pasti ada alasannya. Ada. Apa alasannya? Zulkaedah artinya orang yang sudah mulai istirahat. Orang-orang sudah pada duduk tenang. Ka geurasa aman. Keusawa istilah Zulkaedah kepada masyarakat nyang na di Jazirah Arab, khusus kepada masyarakat Mekah. Ureuëng nyoe ka lheueh geukeurija dalam buleuen Syawal, ka lheueh geupeupunoh beukal nyang na dalam gampông, makanan ie nyang na dalam gampông, dalam peulosok-peulosok neugeri Mekah, ka lheueh geuangkot keunoe kota Mekah, ka lheueh geutampung pada teumpat nyang ka lheueh geupeursiapkan air nyang telah mencukupi untuk para jamaah haji. Tinggai geukontrol mantong, berarti ureuëng Mekah ka geuduek teunang. Watée geukheun Zulkaedah ka geurilek. Teubeutôi jih ka cukôp gét meunikah lam buleuen Zulkaedah kah? Buleuen paleng teunang keu ureuëng jih, keu ureuëng geutanyoe, buleuen paleng meuilanya. Sehingga geupeugah lé nek di uroe awai, hana gét meunikah lam buleuen Zulkaedah ataupun lam buleuen Beurapé. Trok bak tingkat geukheun, han sah nikah. Ék nyoe, ék ikab lé ulée teuh han sah nikah. Barô han sah ka meunikah ngon peurumoh gob. Nyan nyang han sah. Tameunikah ngon ma teuh. Ataupun tameunikah ngon masyik teuh, nyan nyoe han sah.